Sisimiormiut ujaminnannissartik qulanukkeereernikuuaat, tassa S-68 hold 1 finalimut anngummat taakku sølvimik pinngikkunik kuultimik angerlaassussanngorput. Takussavarput S-68 hold 2 ujamimik aamma angerlaassiumaarnersut. Una unammineq naammasseriarpat minutsit 14 marloriarlugit piffissaliunneqartut naammassippat takussavarput. Unammissavaat GSS hold 1 Nuumminngaanneersut. S-68-ermiut målimiittuat anginngikkaluarluni semifinalimi siullermik takuarput qanoq aalassaralluinnartigisoq. Tassalu unamminissaminnut piareeqqipput. Sisimiuni katersortarfik piareeqqippoq. Aap. S-68-ermiut arsaq anisimmassuk sinaatungaaninngaanniit GSS-ermiut arsamik aallartitsipput. Paatsooqatigiittut S-68-ermiut arsaq siulliuffigigaluarpaat. Niklas Sommer arsaarneqaraluartoq. Aamma periarfissamik pissarseqqangajaavikkaluarpoq. GSS-iminngaanneersoq Niklas Kleist isertitseriaraluarmat. Naallerneqarmat frisparkertussanngorput S-68-iminngaanneersut. Soorlu Thijs Lennert isertitsingajuttortaat, taanna piukkoorpasinnerusoq isertitseriarnissaminut. Aammami ingerlatiinnavik isertitseriaraluarpaa målit uniorpallaarujussuarnagit attoqqillanneqarsimavorligooq. Taamaammat teqeqquaninngaanniit S-68-ermiut arsamik maannakkut aallartitsipput. GSS-iminngaanneersoq Niklas Sommer arsamik ingerlatsiniartoq S-68-imit arsaq aallatsiarneqaraluarpoq. Anisimmassulli GSS hold 1 maannakkut arsamik ingerlatseqqilerluni. Sisimiuni semifinalertut unamminermi sivitsuisut qanoq pinerat uterfigeqqilaarumaarparput. GSS-iminngaanneersoq Niklas Kleist periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq iluatsinnaguli. GSS-ermiut niviarsiarartaat Asi Kleist Berthelsen isersimaqqaartinneqarpoq aasiit. GSS-ip målimiittua Josef Chemnitz Frederiksen siumungaatsiaq miloriussisarami målmandeqatini tikingajallugu miloriullugu tunniusseriartarami ilaanni periarfissarsillualaavittarpai aamma. Taamaattumik aamma isertittuussavaa. Aap. Kisianni nalussinermi målmandimiit målimik illuatungaani isertitseqarsinnaanngilarooq. Isikkamik arsaannerugami. Aap. Thijs Lennert isertitserialersoq. Josef Chemnitz Frederiksenip asserlualaavippaa. S-68-ermiut periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarput. Minutsit sisamat ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu. GSS-ermiut Niklas Kleister taala arsaq anisikkaa. S-68 arsamik aallartitsereerluni. Thijs Lennartip taanna isertitseriaraluarpoq. GSS-ermiut Niklas Sommer taanna arsamik ingerlatsiniartoq S-68-ermiunut arsaarneqarpoq. Aamma S-68-ermiut Elias Andersenertaat arsamik ingerlatsiniartoq aatsaannguaq Asi Berthelsenip assersorlualaavippaa. Nammineq arsaq ingerlassinnarlugu isertingajalluinnaqqissaarpaa. Saassussiniarnermut ataqatigiissaarniarnertik eqaarpasilarpaat massakkumut suli. Aamma unammisuusut tamarmik imminnut eqqissimatinnaveersaaqqissaaramik arsamik tigusiniariartoq GSS-ip S-68 qanittuararsuarmi assersulersaaramiuk aammalu taamatoqqissaaq. GSS arsamik tigusigaangat soorlu massakkuani, S-68-ermiut ingerlatiinnaavik arsaarniarsarilersarlugu taamaattumik eqqissilluni arsamik ingerlatsinissamut periarfissarsitinnaveersaaqqissaartoqarpoq. Niklas Sommer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Sinaatungaaninngaanniit S-68 arsamik aallartitsivoq. Qanorpiaq pisoqarsimanermat dommeri illuatungaanut siggarpoq GSS arsamik aallartissanngortinneqarluni. Team timeout. S-68-ermiut piumasarivaat. Taamaalillutik minutsi ataaseq oqaloqatigilaartussanngorput. Tassa bronzennanniunnermi suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Aajuku S-68-ermiut oqaloqatigiipput. Taamatoqqissaarlu aamma GSS-ermiut takanna oqaloqatigiipput minutsimi ataatsimi unamminerup unitsillatsiarneqarnerani minutsit arfinillit sekundillu 50 suli amigaataapput muminnissamut. Ajunngivissumik S-68-ermiut isertitseraluarput. Minutsi ataaseq oqaloqatigiillatsialaariarlutik. S-68-ermiut iserput sukataarpasinnerulersimallutik. Taamaattoq GSS-ermiut maannakkut arsamik aallartitsisussanngorput. Henrik Kleist Aasianniit misiliigaluarmat. Sakattaattoqarmat S-68 frisparkertussanngorpoq. Siumungaatsiaraasiit Josef Chemnitz Frederiksenip tunniukkaluarpaa. Qaqalli kueqereeramik. Aap. Minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput. Arsartut tamaviaaraluaqisut kisianni arsaq pingerlanera imatut sukkarujussuanngilaq uani bronzennanniunnermi. Suu, ikioqatiginninniarneq tassani ajornartorsiutigilaarpaat. Sinaatungaaninngaanniit GSS-ermiut arsamik aallartitsipput. René Lynge Thomsen misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Henrik Kleist GSS-iminngaanneersoq attorillaqqaarsinnarlugu arsaq qanimmat aatsaaginnaq S-68-ermiut aallartissanngortinneqaraluarput. Taamatut ingerlaannarniaruni uku bronzennanniuttut pissangatitsilaavissorniarput, S-68 Sisimiuneersoq, tungujortunik kiatillit, aamma qorsunik kiatillit, GSS Nuumminngaanneersoq. Kiisami immaqa straffeqartartunik takunnialeqagut. Aap. Arsaq arlaatigut iseriasaanngippat. Målinik qanillisaraluarput. Aap. Erniinnannguaq arlaat isertitsisussaassaaq. Ajunngivissumik Theis Lennert isertitseriaraluarpoq. Ungusianungaasiit Josef Chemnitz Frederiksenip tunniuppaa. Kisianni aamma unammisaasa ilikkaramikku ungasianut miloriullugu Josef Chemnitz Frederiksen tunniusseriartartoq. Suu. Taamaattumik arsaq annaagaangamikku pingaartumik kinguarsimasui siukkat tikipallattarpaat. Tassami S-68 isertitsivoq. Salik Siegstad isertitsisoralugu bronzennanniunnermi minutsit 11-it ingerlareersut S-68 Sisimiuninngaanneersoq isertitsivoq. Sinaatungaanut GSS-ermiut arsaq anisimmassuk S-68 arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Tamatumuuna ajunngivissamik saamimminut inissikkaluarpaa Asi Kleist Berthelsenip. Sakkortussusaa aamma ajorpasinngivikkaluarpoq. Kisianni ukersulaavissorput tamarmik, tamaviaaqigamik. Minutsit 14 kingulliit kikkut nukissaqarnerussanersut apeqqutaaleriaannaavoq. S-68 periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Elias Andersenip iluatsinngeqqalaarmagu. Sulilu periarfissaqarput, aammalu arsaq iserpoq. S-68-ermiut marloraarput. Qillaq Jensen tamatumuuna isertitsisoralugu. S-68-ermiut marloraarput. Aajuna arsap angumeriarnerani GSS-iminngaanneersup. Henrik Kleistip ilummut ajalluaannaramiuk. Minusi affaannanngorlunilu. Tassa taava qularutissaanngilaq. S-68-ip bronzeniannera. Aamma isertitseqqikkamik nukissamik pissarsisutullusooq pigamik. Sallorujussuaq tungaanut. Aatsaat mumipput. Aap. Mumittussaapput. Aap. Suli sekundit 14 amigaataapput muminnissamut. Minutsiuna ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissalinngikkuni imaluunniit naagga mumittunuku massakkut. Mumipput, aap. Sisimiuni paasinarsivoq B-67-ip IT-79-illu unammineranni inerneq naammassisoq. B-67 angussimavoq finalimut. 6-5. 6-5-imik ajugaallutik. Unammineq sivitsorneqareersoq B-67-ermiut ajugaapput, tassa unamminermi piffissaliunneqartoq naammassimmat tamarmik sisamaraarlutik naligiinnaraarlutik unammineq sivitsorneqarmat B-67-ermiut ajugaapput arfinileraarlutik IT-79 tallimaraartut. Taavalu tassa semifinalip aappaa Sisimiuni erniinnaq aamma aallartittussaassaaq, tassani unammissallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Aamma taakku nuannerpaloqaat. Taamaappoq. Sisimiormiut medaljinik katersiorsuupput. Aap. Tassalu minutsit 14 kingulliit aallartereerput. GSS-ermiut suli maannamut isertitsinngitsut, S-68-ermiut marloraartut. Niklas Sommer tunniusseriaraluarpoq, aamma eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq. Tuneriagaanut arsaq apuutinnginnarami. Anginngitsunnguulluni aamma arsalerillaqqippoq assut. Aappi. Tamaviaarsuarput tamarmik. Sinaatungaatigut arsaq anisimammat S-68-ermiut arsamik aallartitsisussanngorput. Qularnanngitsumillu GSS isertitsissagaluaruni aamma suli sukassutiginnigisaminik iliussagaluarpoq. Kisianni aamma S-68 massakkut marluk naammaginagit aamma soorunami sukataartupilussuupput. Suu aamma måli isertitat marluk naammakkunnaariaannaagamik GSS isertitsissagaluarpat. Taamaakkami. Minutsit 12 suli arsartussaallutik. Aat, isertigalluinnaqqissaarpaa. GSS-iminngaanneersup Niklas Sommer. Ajunngivissumik S-68-ermiut isertitseriaraluarput nummer 15-ertaat. Tamatuma iluatsingajavikkaluarpaa. Takisuumik tunniussinni samunga. Aap, GSS-ermiut Niklas Sommertaat isertitsimmat målinik kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tassa qaninngooqattaartorujussuuvoq Niklas Sommer. Isertitsingajaqqattaarluni iluatsitsimmat. Tassa ilimagisaptsilu GSS. Sukariartutut isikkoqarpoq. Tassa S-68-ermiut semifinalernermi kingorna kiatitik allanut taarsersimannguatsiaramikkit, atit pissarsiarisimasugut nummer 15-ertaqannginnamik. Ima Rainer Kleist-iusimassaaq utoqqatserpunga kukkusimassaguma nummer 15-imi kiatilik atit pissarsiarisugut malillugit nummer 16-iutinneqarami. GSS René Lynge Thomsen arsaq eqqunngeqqalaarlugu periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. S-68-ilu sukkasuumik saassusseriarsinnaalluni. Angajoqqaat aatsaannguaq nikuikaagaluarput. Aajuna uani René Lynge Thomsenip isertitseriarnissaminut pissarsigaluarnerani. Ajunngivissumik Niklas Kleist GSS-iminngaanneersoq isertitseriaraluarpoq. Naagga utoqqatserpunga, aap, Niklas Kleist isertitseriaraluarpoq. Isertitserusunnermik GSS-ermiut arsartui tamangajammik siuarmata taamaalillutik S-68-ermiut sukkasuumik saassusseriarnissaminnik periarfissarsingajapput aatsaannguaq. Asii Kleist Berthelsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Periarfissarseqqipput iluatsinngeqqalaarluguli. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 20 amigaataasut. S-68 målimik ataasiinnarmik siuaqqasoq. GSS målinut qaninngooqattaartorujussuanngorpoq. Niklas Kleist isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq, team time out. S-68-ermiut piumasarisimannguatsiarpaat. Aamma GSS-ip qaninnguinnarnerani aamma taanna sakkussaalluarami. Rytmiat aserulaassallugu. Taamaattumik S-68 isaanni pissusissamisoorpoq. Unitsitigalalaarnissaq. Arsartumik oqaluutileriarlugit aamma kingumut ajugaanissartik illersorniarlugu aamma kaammattuinissaq. Unikkallarneranni uteqqilaarsinnaavarput U14-it maani Nuummi unammiuaarneranni nummer 12-inngormata B-67 hold 3, nummer 11-inngorlutik K33, nummer 10-inngorput IT-79 hold 2, nummer 9-inngorlutik GSS hold 2, nummer 8-inngorput B-67 hold 2, 7-inngorlutik IT-79 hold 1, taavalu nummer 6-inngorput N-85 Narsaq, nummer 5-inngorlutik Nagdlunguaq, nummer 3-nngorniuttut maannakkut unammivugut, bronzennanniuttut, S-68 Sisimiuninngaanneersoq, marloqaqqalluni siuaqqavoq, minutsilli kingulliit GSS-ermiut. S-68 målinut qaninngoortorujussuanngoqqallutik. Minutsit arfinillit sekundillu 40 amigaataasut unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arsaq attormagu. GSS frisparkertussanngorpoq. Unammineq sivitsorneqariaannaavoq, taama GSS målimut qaninngoortigisoq. Taamaappoq. Teqeqquaninngaanniit. Taamaaginnarniaruni soorlu aamma erniinnannguaq aamma isertitsissasut. Uggornartorunngikkuniku. Målimut qaninngooqattaarujussuarlugu tapuutinngitsoorlugu. Illuatungaanili aamma S-68 kontrariaannaalluni. GSS siuarsimangaatsiaramik baneminni. Thijs Lennert. Aallartitsigaluarpoq iliminut tunisaqarani. Assorsuaq sukataallaqqippoq. Arsaq anilersorisaq Niklas Sommerip angumeriinnarlugu. GSS-ip arsamik angerlatsiinnarsinnaanissaa qulakkeerpaa, asiilu ungasianiit misiliillualaavikkaluarpoq. Teqeqquaninngaanniinngooq aallartitsisoqassaaq. Dommeri nangaangajavikkunaraluarpoq suut tungaanut siggassanerluni. Arsaaffiup qeqqa S-68-ip qaangikulajunnaartorujussuuaa. Ai. Niklas Sommer. Marloriarluni tulleriiginnarnik isertitseriaraluarpoq. Minutsit sisamat suli piffissaqarluarput. Kisianni GSS-ip Arsartunik tamaat pajaavisa siuartillugit tamaviaarnerani arsap annaariasaarnerani S-68 suli sukkasuumik saassusseriarnissaminut periarfissaqarpoq. Kisianni aamma S-68-ermiut paarlatsissamaateqarujussuannginnamik tamaviaarfiusumik unammereerlutik unamminerup imaasinerani qasulernerat malunnarsigami taamaattumik GSS-ermiut målinik qaninngoortorujussuanngorput. Niklas Sommer. Qaninngoortupilussuupput. Aap. Aqqaammanartumik. Minutsit pingasut sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Niklas Kleistip. Iserteriarnissaa periarfissaqarpoq. Misilikkaluarlugulumi. Tassa målmand 4 sekundiinnaat paarisinnaammat. Tassalu Asii Kleist isertitsimmat unammisut naligiilerput. Asii Kleist Berthelsen GSS-ermiut niviarsiartaat tappika aajuna arriisinnerat takuarput ajunngivissumik inissillugit isertikkaa. Tappika GSS-ip illersuisui qitaasartuinnaallutik nuannaarput. Inussivik nippaqqikkami. Suli minutsi ataaseq sekundillu 45. Oorussuannguup sappuk. Aamma Sisimiut katersortarfiani paannavianngilaq. Aappi. Tassa minutsit tallimat ataasiarlugu sivitsuinissaq. Nalinginnarmik massakkut naluara qanoq aaqqissuussinersoq aaqqissuussaq. Team timeout piumasarineqarpoq. Pingaartorujussuanngorami. 2,5. Minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqassaaq naligiiginnassagaluarpata. Kukkunaveersaarnissaq aamma pingaartorujussuanngorami anersaartorlualaariarlunilu imersinnarlunilu. Minutsit kingulleq eqqarsarluarnissaq pisariaqavimmat. Team timeout. GSS-ip sungiusaasuata Jakob Fencker Knudsenip piumasarivaa. Taakku iluatsittaqattaarput måli saan pisarput itsuuspillileraangat. Minutsit kingulliit tamaat. Unammeqqinngivikkulu tassa. Aamma tassa minutsit kingulliit taamaappasikkami GSS-ip målinut taama qaninngoortiginera målinik kinguneqalerpasittutut isikkoqartoq. Suu. Niviarsiartaat apuuteqaa. Aap. Assorsuaq pikkorippoq Asii. Niklas Sommer arsamik ingerlatsivoq. Minutsersuarmi suli. Suu. Sekundit 45. GSS saassussivoq, Niklas Sommer illuatungaani tikissimaneqanngitsoq tuneriaraluarpaa. Niklas Kleistip. Sekundit 30-ajunnaarput. Suli ataasiarluni målinut apuuteriaannaavoq arsaq, apeqqutaavoq kikkut sekundit 10 iluanni isertitsisinnaassanersut. Tassalu minutsit tallimat marloriarlugit unammineq sivitsorneqartussanngorpoq. Unammisut piffissaliunneqartumi naligiinnarmata. Nilliatitsilaavissorput isiginnaartunut. Pissangatitsilaarluarput. Imaluunniit pissangatitsipput. Paarlatsissaqarneq apeqqutaaleriaannaavoq minutsit tallimat marloriarlugit unamminerput sivitsorneqarnerani S-68-ermiut paarlatsissakinnerugamik. Tassami uani qularnanngilaq isertitseqqaanniunneq tassani. Isertitsigaannilu eqqissimisinnaaneq. Sisimiut uterfigeqqilaarutsigit semifinalip aappaa ingerlavoq. Semifinalip aallartisimatsiaannartoq Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq marloraarluni siuarpoq SAK suli maannamut isertitsinngitsoq. Semifinalimi siullermi B-67 Nuumminngaanneersoq IT-79-imut ajugaavoq unammineq sivitsorneqareersoq. Soorlu Nagdlunguaq ilimanapajaarsinnaasoq. Pissanganassooq minutsit 20 marloriarlugit angutit ukut tupinngikkuni. Angutit inersimasut minutsit 20 marloriarlugit unammisaramik qanorsuaq suli pisoqarsinnaalluarpoq. Taamaappoq. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerneranni Nagdlunguaq marloraarluni siuarsimagami. Makitseqqittoqassaaq kikkut aallartitseqqaassanersut. Tassalu unammineq aallarteqqippoq. S-68 arsamik ingerlatsisuuvoq. Thijs Lennert. Isertitseriarmat periarfissarsilluarpoq. Kisiannili Josef Chemnitz Frederiksenimit assersualaavinneqarluni periarfissarujussuarmik. S-68-ermiut isertitsinngajuttartaat pissarsigaluarpoq. Siumut Niklas Sommerimut tunniunneqartoq. Angumerinngeqqalaarpaa. Asi Kleist Berthelsen. Henrik Kleistimut. Niklas Sommer. Sukkavoq assut. Salloqittaallaqqillunilu. Uneriataartarlunilu. Ai. Alutornavissimassagaluarpoq taamatut saksesparkerlugu aamma uiminanniunnermi isertitsisoqartuuppat. Aap. GSS-ermiunit arsaq anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit S-68 arsamik aallartitsivoq. Thijs Lennert periarfissarsiorpoq. Tassa GSS-ermiut ilikkaannarsimarpasippaat arsaq unammisamik annaaniariaraat ingerlatiinnavik siumut arpapallattarput. Nalunnginnamikku målimiittortik siumut uloriussilluarsinnaasoq. Håndboldertartuisa aamma torluartagaat. Aap. Arsaq inissinneqareersoq. Team timeout. Piumasarineqarpoq S-68-iminngaanniit. Naluara qasulersutut isikkoqarnerat pissutigisimanerlugu S-68-ermiut unikaallannissamik piumasaqartut. Eqqaaqqilaassinnaavarput uku bronzennanniuttut naammassippata finale aallartissaaq. Tassani unammissallutik. B-67 hold 1, aamma S-68 hold 1. Sisimiunilu Nagdlunguup SAK-rlu unamminerani massakkut. SAK aamma isertitsisimavoq, tassa massakkut 2-1-eqqappunngooq. Nagdlunguaq marloraaqqalluni SAK ataaseqaaqqasoq. Tassalu unammineq aallarteqqippoq. Unamminerup sivitsorneqarnerani muminnissamut minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataasut. René Lynge Thomsen. Naallerneqarmat. GSS frisparkertussanngortinneqarpoq. Dommerip taama aalajangiinera S-68-ermiut isumaqatigerpalunngikkaluarpaat. René nammineq naatsutut nalilerlugu. Saamimmisi. Isikkani tamaasa tunnguatsiaramik. Niklas Samuel. Saamimmisi misiligaluarluni talerpiminnik nangeqaa. Pikkorissamaartupilussuaq aamma taannamaaq. Aap. Pikkorisserivissimagami. Tassa maannamut GSS-ip målinut qaninngornini attatiinnavikkamiuk taamatut ingerlaannassagunik isertitatik ilaqqeriaannaavaat. Tassalu GSS-ermiut isertitsipput. Niklas Kleist. GSS pingasoqartillugu isertitsimmat. Uani bronzennanniunnermi. Kisianni suli minutsit tallimat unammeqqittussaapput. Taamaattumik S-68 aamma suli angumateqqeriaannaavoq. Tassalu unamminerup sivitsorneqarnerani mumipput. GSS pingasoqaaqqasoq, S-68 marloraartoq. Unamminerup aallartinnerani S-68 marloraarluni siuaraluarami GSS suli isertitsinngitsoq. Taava målit qaninngooqattaakuttooriarlugit GSS isertitsigamik. Taavalu unamminermut piffissaliunneqartoq naammassiliivissoq niviarsiarartaat Asii Kleist Berthelsen isertitsimmat unammineq sivitsortussanngortinneqarpoq. Maannalu unamminerup sivitsorneqarnerani Niklas Kleist GSS-iminngaanneersoq isertitsereersoq GSS pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq. Minutsit tallimat kingulliit maannakkut aallartipput. S-68 sukkasuumik saassussivoq aammalumi isertillugu. Tassalu unammisut nalingeqqilerput. S-68-iminngaanneersoq Salik Siegstad uani unamminermi aappassaa isertitsisoralugu. Unammisut tamarmik pingasoqarsimatilerlugit S-68 isertitsivoq. Tassalu unammineq sivitsoqqinneqarsinnaanngimmat naligiinnarlutik unamminerup sivitsornera naammassissappassuk straffeqattaartoqartariaqassaaq. Tassa Niklas Sommer bronzennanniunnermi assorsuaq arsarluarpoq. Nummer 2-mik kiatilik. Anginngikkaluarluni sukkasuuq arsalerillaqqissoq. Sukataarsinnaassusermillu ajunngilluinnartumik pigisalik. Taamaappoq. Assut maluginiarnarpoq. Anginerpaajunngikkaluarluni. Immaqaluunniit mikinerpaavoq. Ungasianinngaanniit GSS-ermiut Henrik Kleistertaat misiliigaluarpoq. Tassa minutsit marluk sekundillu 50 amigaataapput. S-68 periarfissarsilernerpoq. Teqeqquaninngaanniit aallartitsisussanngorput. Tassa unamminerup sivitsorneqarnerani. Piffissaliunneqartoq minutsit marluk qaangiuppata naammassissaaq tamarmik pingasoqaaqqammata. Straffeqartaartoqariaannaavoq arlaat minutsit kingulliit atorlugit isertitseriasaanngippat. Tassa tallimariarlutik strafferlutik isertitseriartussaassapput, isertitseqaqqissanngippat unamminerup sivitsorneqarnerani. Massakkut S-68 qaninnguulaartupilussuullutik. Suu. Aamma tupinnanngitsumik GSS-ip arsartuinnut qasulerneq takkuteqqagunarami. Danny Lynge Thomsen. Periarfissarsiornialersoq orlusinneqarmat. GSS. Frisparkerluni arsamik aallartitsisussanngorpoq. Sekundit 45. Taamaallaat amigaataapput. Asi. Isertitsinngilluinnaqqissaarpoq. Alla. Sekundit 25. Sekundit 10. Ungasianinngaanniit misilikkaluarpaa. Tassalu straffeqattaartussanngorput. Toqqartuipallattariaqassapput kikkut tallimat. Akisussaaffimmi imaannaanngitsumik tunineqassanersut. Taamaappoq. Aamma pissanganassaaq apeqqutaasanersoq målmand angissutsimikkut assigiinnginnerat, kisianni aamma S-68 målmandi aalissareqigami. Målmandit aamma straffersinnaatitaapput. Arlaat aqasillaqqeriataassapput. Aap. Målmandinik straffertoqariaannaavoq. Sungiusaasuisa tamanna nalunnginneruaa kikkut piukkunnarnerusut. Aamma makitsinikkut aalajangerneqassaaq kikkut siulliullutik strafferlutik isertitseriassanersut. Sisimiuni suli 2-1-eqqannguatsiarput. Ungasinngitsukkut tusakkagut kingulliit 4-4-erpunngooq. GSS siulliulluni strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Periarfissinngillugu arsarluaqisoq Niklas Sommer isertitsivoq. Thijs Lennart, S-68. Isertitsivoq. Tulliulluni isertitserialerpoq Henrik Kleist, GSS. Målmand eqquinnarlugu. Taamaalilluni arsaq strafferfissamut inisseqqaalaarlugu. Isertissagunikku S-68 inissisimalluarnerulissaaq, aap. S-68-ermiut Aana Kleistertaat isertitsereersoq maannakkut Niklas Kleist, GSS. Målit uniorlugit. Tassalu S-68 Sisimiuninngaanneersoq unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorlugu ingerlareersoq. S-68 hold 2 Sisimiuninngaanneersoq bronzeinnappoq. Taamaalilluni qularnarunnaarpoq Sisimiormiut unamminik marluinnik angerlaassussanngortut, aappaa bronzit takussavarput finale naammassippat aappaa sølviussanersut imaluunniit guldiussanersut.